사람은 반드시 세 가지 나라의 영향 아래서 살게 되어 있습니다. И человек обязательно живет внутри двух миров. 하나는 세상의 나라의 영향을 받게 되어 있고요. Первое, они получают влияние от этого мира. 또 하나는 사단의 나라의 영향을 받게 되어 И 있고요. во-вторых, они получают влияние от мира сатаны. 또 하나는 하나님의 나라에 속해 있을 수 있다는 겁니다. И в-третьих, они могут находиться также в миру, как 자, Божье Царство. 세상의 나라에 속한 사람의 특징이 있습니다. Есть особенности людей, которые получают влияние от этого мира. 일단 육신적인 것이 인생의 전부라고 생각하고 살아간다고 할 수 있어요. И, во-первых, по-плоскому они думают, что они должны жить только по 그래서 этому. 마태복음 6장 31절에서 예수님은 무엇을 먹을까, 무엇을 마실까, 무엇을 입을까 걱정하지 마. 이건 다 저 불신자, 육에 속한 사람들의 삶이다. 이렇게 말씀했어요. И поэтому Господь говорит от Матфея то, что не нужно переживать, что есть и во что одеться. 시편 49편 6절로 8절에 이런 말씀이 있습니다. И также Псалом 49, 6, 8 говорится так. 자기의 재물을 의지하고 부유함을 자랑하는 사람이라도 그것으로는 형제를 구원할 수 없다. 이렇게 나와요. И пусть даже человек имеет много имущества и богатства, но не может спасти. 왜냐하면 생명을 구원하려면 엄청난 대가를 지불해야 되는데 인간이 가지고 있는 그 재물로는 구원할 만한 대가를 지불할 수가 없다. 이렇게 나와요. Говорится то, что если спасти человека, то, что человек имеет, невозможно ничем спасти, только Божьим. 그러니까 어마어마한 것을 지불해야 된다는 거예요. 그래서 그걸 지불할 게 인간에게는 존재하지 않는다는 겁니다. И для искупления душ нужно очень дорогое, но у людей нету такого. 그래서 재물로는 영혼을 구원할 자가 아무도 없다. 이렇게 말하고 있습니다. И поэтому говорится, что человек не может никого спасти сам. 자, 이게 바로 육에 속한 사람의 한계거든요. И это грань человека, который живет по 이게 плоти. 세상의 나라에 속해 사는 사람들의 특징이기도 합니다. И это особенность тех людей, которые находятся в миру сатаны. 그렇다고 그 사람들이 더 악하거나 더 나쁜 일을 한다 그러고 말할 수는 없어요. Но если так, разве говорится, что они злые, делают злые поступки, это не так. 최선을 다해서 열심히 살고 최선을 다해서 살지만 한계가 명확하다는 겁니다. Говорится, что они живут усердно, но ихняя грань имеет свое. 그래서 주님이 요한복음 6장 63절에서 이렇게 말씀하셨어요. И поэтому Господь говорит от Иоанна 6:33. 살리는 것은 영이니 육은 무익하다. То, что Слово оживотворяет. 육의 한계를 말씀해 주신 거죠. И Господь нам здесь говорит. 두 번째는 사단에게 속해 사는 사람입니다. Во-вторых, человек, который живет внутри сатаны. 성경에 보면 사무엘상 19장 9절에 이런 말씀이 있어요. И первая книга Царств, 19 глава, в 9 стихе. 사울왕이 악령에 잡혀 이렇게 나오거든요. Когда царь Саул был захвачен злыми духами. 이거는 이제 사단에게 심부름하는 사람을 두고 하는 얘기겠죠. И это человек, который поклоняется сатане. 요한복음 13장 2절에는요. 마귀에 잡힌 가룟 유다에 대해서 나오고 있습니다. И также от Иоанна 13:2 говорится о Иуде Искариоте, который был захвачен дьяволом. 또 사도 바울이 전도 여행을 하러 갔을 때 사도행전 13장에 있는 박수무당, 16장에는 귀신 들린 여종, 그리고 19장에는 우상에 빠진 사람들을 이야기하고 있습니다. Ну или также люди, когда апостол Павел встретил на своем пути шаманов и также женщину, которую вселились бесы. 이런 사람들도 세상에는 많이 있는 거죠. И таких людей очень много в этом мире. 근데 그것만 말하는 건 아닙니다. Но здесь не говорится только об этом. 요한복음 12장 31절에 보니까 사단을 가리켜 세상의 임금이다 이렇게 얘기해요. От Иоанна 12:31 говорится царь этого мира. 고린도 후서 4장 4절에는요. 세상 신이다 이렇게 표현하고 А 있어요. 2 Коринфянам 4:4 говорится дух этого мира. 에베소서 6장 12절에는 뭐라고 얘기하냐면 많은 통치자들과 권세자들과 그리고 세상의 어둠의 주관자들을 장악하고 있다 이렇게 얘기하고 있어요. И также от Ефесянам говорится то, что дьявол захватил тех людей, которые управляют этим миром. 사단의 나라에 잡혀 있으면요. 제정신으로 사는 게 아닙니다. 다른 영이 잡혀서 사는 사람을 말할 수 있겠죠. Человек, который захвачен царством сатаны, он захвачен другими духами. 이거는 뭐 똑똑하고 안 똑똑하고는 아무 상관없습니다. И нету здесь никакой разницы, умен человек или нет. 부유하고 안 부유하고도 아무 상관없어요. И нету никакой разницы, какой он. 이게 흑암에게 한번 잡히면 이상해지는 겁니다. Если человек один раз захватится тьмой, он станет странным. 그 ин류의 역사상 보면 많은 문제를 일으킨 사람들이 뭐 지혜가 부족하거나 이런 사람들이 아니었어요. И в истории человечества то, что люди принесли много бед, это не потому, что они были неумными. 사단에게 잡히면 자기의 상상할 수 없는 자기도 모르는 세계에 본인은 옳다고 여기는 이상한 행동을 하게 되는 것이죠. Если человек захвачен сатаной, сам не осознавая, начинает делать странные дела.
세 번째는 하나님의 나라에 속한 사람이 있다라고 얘기하고 있습니다. И в-третьих, говорится, есть люди, которые захвачены, находятся в Царстве Божьем. 마태복음 12장 28절에 이렇게 말씀하겠어요. От Матфея 12 глава говорится так. 하나님의 성령을 힘입어 귀신을 쫓아내는 것이면 하나님의 나라가 이미 너에게 임하였느니라. И в 28 стихе говорится, нужно получить Духа Святого и изгонять бесов. 성령께서 함께하는 삶은 하나님의 나라를 누리는 가장 중요한 조건입니다. Жизнь вместе с Духом Святым, это говорится о том, что наслаждаться Царством Небесным. 구원받은 하나님의 자녀의 삶은 하나님 나라의 삶이 시작됐다고 봐야 되죠. И Божье чадо, которое получило спасение, здесь уже начинается жизнь в Царстве Божьем. 그래서 누가복음 17장 20절로 21절에 보면 이런 말씀이 있습니다. И поэтому от Луки 17 глава 20 по 21 стих говорится 하나님의 так, 나라는 눈으로 보이는 게 아니다. что Царствие Божье невидимо глазам. 그래서 여기 있다 저기 있다고 말할 수 없다. И поэтому мы не можем сказать, это там или там. 하나님의 나라는 너희 안에 있느니라. Божье Царство находится внутри вас. 그 너희라는 것은 누구를 두고 한 얘기죠? А смотря на вы, это о ком говорится? 구원받은 하나님의 자녀를 두고 한 얘기입니다. Говорится, смотря на людей, которые получили спасение Божье чадо. 자, 이것을 가지고 예수님께서는 사도행전 1장 3절에서 이렇게 말씀했습니다. И смотря на это, от Деяния 17:20 говорится так. 40일 동안 그 제자들에게 하나님 나라의 일을 말씀했다라는 И 거예요. в течение 40 дней Господь говорил своим ученикам о Божьем Царстве. 왜 예수님의 제자들은 이미 하나님 나라 안에 있는 사람들인데 왜 하나님 나라의 일을 그렇게 40일간 말했을까요? Почему же ученики Иисуса уже получили спасение, они чадо Божье, но почему же Господь говорил о Царстве Божьем в течение 40 дней? 하나님 나라에 속해 있음에도 불구하고 하나님 나라의 축복을 누리지 못하고 있어서 그걸 알려준 거라는 거예요. Даже если они находились вместе с Господом, но они не смогли наслаждаться Царствием Небесным. 4일도 아니고 왜 40일씩이나 했을까요? Даже не 4 дня, почему 40 дней? 나는 이렇게 생각합니다. 하나님 나라의 다양한 형태, 하나님 나라의 다양한 응답들을 자세하게 설명해 주지 않았겠나? С моей стороны, я думаю, то, что Господь, наверное, в точности говорил о Божьем Царстве. 그리고 그 나라의 시작은 믿음으로부터 시작되는 것이죠. И начало этого царства начинается с веры. 그 나라는 기도와 전도로부터 시작된다는 것을 말씀하고 있습니다. И это Божье Царство начинается с молитвы и проповедования. 복음이 증거되는 곳에 하나님 나라가 확장되어지게 돼 있거든요. И там, где будет проповедована благая весть, там и будет снисходить Божье Царство. 이런 세 개의 나라에 대한 이야기가 성경에 기록되어 있습니다. И только в Библии написано о 3 миров. 성경에는 왜 인간은 이렇게 영적인 세계부터 다양한 육신의 세계까지를 다 포함할 수 있는지를 자세히 말하고 있습니다. И Библия очень хорошо говорит, почему же человек находится в плоти, и почему же он живет в таких мирах. 그 중에서 가장 중요한 것이 창세기의 내용들입니다. И самое важное содержание – это Бытие 3 глава. 창세기 안에는 인간의 그 근원적 시작을 너무 잘 설명하고 있어요. И внутри именно описания Бытия там говорится начало человечества. 창세기 3장 1절로 6절에 보면은 왜 인간이 근본 문제에 빠졌는지를 잘 말해주고 있습니다. Бытие 3 глава с 1 по 6 стих говорится, почему же человек согрешил. 그리고 창세기 1장 27절에는 원래 인간은 영적인 세계를 누리며 살도록 돼 있다고 하는 것을 말해주고 И 있어요. также Бытие 1:27 говорит, то, что человек был сотворен, чтобы наслаждаться духовным миром. 창세기 1장에서부터 25절까지는요. 육신의 세계가 어떻게 구성되어 있는지를 말해주고 있습니다. И в Бытие 1 главе по 25 стих говорится, как же был сотворен этот мир. 거기에는 많은 피조물을 창조하면서 하나님이 그 창조물에 대한 이야기들을 쭉 설명하고 있습니다. И здесь говорится о Творце, который сотворил очень многое. 그러면 또 인간은 특별히 영적 세계를 살아야 한다는 부분을 얘기하고 있어요. И здесь также говорится то, что человек должен жить в духовном мире. 그리고 창세기 3장에는 그 인간이 왜 재앙 속에서 있게 되었는지를 설명해 주고 И 있습니다. после этого в Бытие 3 главе говорится, почему же человек находится в этих бедствиях. 창세기 3장 1절로 6절의 가장 큰 문제는 스스로 하나님같이 될 수 있다라는 메시지 때문에 그렇습니다. Самая большая проблема Бытия 3:1-6 это то, что человек хотел стать сам. 인간에게 사단의 가장 큰 매력적인 말이 그거죠. И это наилучшее слово сатаны, которое он сказал человеку. 내가 스스로 선악을 구분해서 에덴 같은 삶을 만들 수 있다 이런 얘기라. Ты можешь сам уже различать все и можешь жить в Эдемском саду. 사람들이 가장 많은 착각은 내가 불행한 것과 행복한 것을 구분해낼 수 있는 능력이 있다라고 생각을 합니다. Самое большое заблуждение людей это то, что они думают, что они сами умеют различать. 사람들은 자신이 모든 것을 잘 분별하고 판단하고 가장 최선의 결정을 할 수 있을 거라는 생각을 하게끔 하는 거예요. Потому что человек, получается, думает так и думает, что получится. 그러나
이게 큰 함정입니다. Но это большая сеть. 우리는요, 옳다고 여기고 했던 것이 나중엔 틀린 경우가 너무 많습니다. Очень много случаев, то, что мы думали правильным, в конце концов становится неправильным. 여러분, 옛날에 노벨이라는 사람이 다이너마이트를 개발했어요. И раньше как один человек приобрел, 그가 다이너마이트를 개발했을 때는 사람들이 그 아주 단순한 그 도구로 돌이나 흙을 캐는 것이 너무 고되다는 걸 알고 있었기 때문입니다. и потому что очень многие люди признали то, что он сделал. 그 다이너마이트를 통해 한 번에 팍 폭파시켜 버리면요, 몇 달씩 해야 될 것을 한순간에 할 수 있기 때문에 그건 굉장한 삶에 큰 도움이 되는 거죠. И это получилось, дало большую помощь в этой жизни человеку. 그러나 그것이 갖다 주는 부작용에 대해서는 상상을 못했던 겁니다. Но этот человек не думал то, что это может привести к нехорошим 그렇게 последствиям. 개발한 다이너마이트로 해서 수많은 사람이 죽을 거라고는 생각을 못했겠죠. И этот человек не думал то, что из-за этого одного многие люди умрут. 인간은 이렇게 옳고 그름을 내가 판단하면 정확히 할 수 있을 거라고 생각하지만 그거는 착각입니다. И человек думает, что он сам умеет различать, что правильно, что неправильно, но это большое заблуждение. 그래서 결과적으로 우리가 결정한 세계에서는 끊임없는 분쟁과 갈등과 전쟁이 멈추지 않는다는 겁니다. И поэтому, в конце концов, не останавливаются те бедствия в нашем мире, где мы сами все решаем. 우리가 인간관계에서도 그렇습니다. 내가 최선을 다하면 이게 좋아지겠지 했는데 그 결과가 이상하게 반대로 되는 경우가 너무 많습니다. И даже взаимоотношения человека, мы думаем, если будем стараться, все наладится отношения, но бывает так, что наоборот. 내가 양보하고 희생하면 될 거라고 생각하고 하는 경우가 정말 많거든요. Очень много случаев, то, что мы говорим, можно уступать. 근데 그 결과는 그런 계산과 전혀 다르게 나타나는 경우가 대부분입니다. Но в основном заключение становится наоборот, как мы не 그래서 하는 желали. 얘기가 억울하다 이런 얘기를 하잖아요. И после этого человек думает, что это 내 несправедливо. 운명 사주팔자가 왜 이 모양이야 이런 얘기 하는데 그때서 하는 겁니다. И человек тогда говорит, почему же моя судьба такая? 인간은 스스로 뭔가를 판단하고 한다는 것이 굉장히 불완전하다는 것을 성경은 명확하게 말해주고 있어요. И Библия говорит точно, то, что небезопасно, то, что человек сам все решает. 그래서 인간은 근본적인 문제에서 빠져나올 수 있는 능력이 없다라는 겁니다. И поэтому у человека нет силы выйти из основной проблемы. 사단에게 잡힌 인간의 삶은 절대로 거기에서 빠져나올 수 없다라는 거예요. Говорится то, что человек, который захвачен сатаной, не может сам выйти из этих проблем. 그것을 성경은 근본 문제라고 얘기합니다. Библия нам это говорит, то, что это основная проблема. 우리가 신앙생활의 시작은 근본 문제에 대한 정확한 인식부터 시작돼야 돼요. И наша верующая жизнь должна начаться с того момента, когда мы начнем понимать о основной 근본 проблеме. 문제에 대해서 명확하지 않은 사람은 신앙생활이 발전이 안 됩니다. И человек, который не понимает основную проблему, он не сможет начать нормальную верующую жизнь. 복음에 대한 그 감격과 충격도 별로 안 옵니다. И даже он не будет чувствовать о благой вести, что-то такое. 그래서 사실은요, 영적 문제에 대해서 명확히 보는 눈이 있어야 그 복음에 대한 감사가 깊어지는 거예요. Нужно, чтобы были глаза, которые увидят духовный мир, и только тогда человек может благодарить. 그래서 바울이 이런 아주 역설적인 표현을 했어요. И поэтому Павел сказал так, 죄가 많은 곳에는 은혜도 크다. что где много греха, там и много благодати. 은혜를 크게 하기 위해서 일부러 죄를 지라 이 말이 아닙니다. Но это не говорится, что получить благодать нужно грешить. 거기서 말하는 죄는 하나님과 분리된 삶의 상태를 말하는 겁니다. И здесь говорится о состоянии человека, который человек отошел от Бога. 그것이 깊이 이해돼야 돼요. И нужно это глубоко понять. 진정으로 인간이 좀 진실해야 됩니다. И человек должен быть искренним. 대부분 사람들이 거짓말해요. В основном люди 난 обманывают, 괜찮다는 거예요. думают, что все хорошо. 난 뭐 아무 문제 없다는 거예요. И человек думает, то, что у него нет проблемы. 괜찮고 싶고 아무 문제 없고 싶을 뿐이지 그런 사람은 없습니다. И вроде бы кажется, что все хорошо, но нету ни одного человека, у которого нету проблемы. 반드시 자신의 문제를 정확하게 진실하게 봐야 돼요. И нужно по правде посмотреть на свою проблему. 나는 내 노력은 아무것도 할 수 없다라는 것을 인정해야 돼요. И нужно признать то, что я с моими силами ничего не могу сделать. 그래서 조금 배우고 조금 능력 있고 한 사람들이 복음을 잘 몰라요. И очень много людей, которые вроде бы умные, учились, но они не знают о 그 благовестии. 알량한 능력과 알량한 기술과 알량한 실력이 이 복음을 가로막고 있다는 거죠. И эти знания, которые они получили мудрости, сейчас закрывают Евангелие. 예수님 때도 비슷합니다. И даже во времена Иисуса было так. 그 유대인들이 얼마나 똑똑합니까? И насколько иудеи были умными людьми. 나름대로 그 시대에는요, 유대인들이 되게 뛰어난 사람들이었어요. И в ту эпоху иудеи были очень мудрыми. 그것 때문에 복음을 모르는 거예요. Но из-за этого они не знали о 그래서 благовестии. 예수님이 갈릴리 사람을 부른 겁니다. И поэтому Господь призвал мужей галилейских.
주님이 그래서요 바울을 부른 거예요. И Господь призвал Павла. 바울은 똑똑했지만 자기가 똑똑한 것이 문제가 있다는 걸 알았던 사람이 바울이에요. И Павел тот человек, он был умным, но он сам понял то, что была проблема в том, что он был 세상의 умным. 모든 교육을 다 받아왔지만 이것이 도리어 나에게는 아무런 도움이 안 된다는 걸 인정했던 것이 바울입니다. Павел тот человек, который признал то, что он получил много знаний от этого мира, но это ничего не помогло. 그래서 바울이 복음을 들어서 금방 깨달았던 거예요. И поэтому Павел, услышав Евангелие, сразу же осознал. 그래서 사람들이 똑똑한 것 같은데 대부분이 영적으로 보면 헛똑똑해요. И вроде бы люди очень умные, но если посмотреть духовными, они не умные. 다 무너졌는데도 절대 무너지지 않았다고 자꾸 얘기를 하고 있어요. Они уже все разрушились, но они говорят то, что они еще не 절대 разрушились. 안 되는데도 절대 안 되는 일이 없다고 이야기하고 있어요. И вроде бы что-то не получается, но человек говорит то, что у него нету того, 계속 что 안 не 되잖아요. получается. 그런데도 그거를 자꾸 덮고 있어요. Но не получается, но человек начинает это покрывать. 그래서 절망도 완전 바닥을 쳐야 한다는 말이 그래서 나오는 거예요. И поэтому говорится, нужно, чтобы человек упал вниз плинтуса, чтобы 왜 осознать. 하나님은 주의 백성이 무너질 때 그냥 방치했을까? 그 이해가 돼요. И я могу теперь понимать, почему же Господь тогда так народ. 어설플 때 도와주면 안 된다는 거예요. Господь сказал то, что нельзя помогать каждый раз, когда они нуждаются. 완전히 망해서 바닥을 쳐봐야 되는 거예요. И нужно, чтобы они разрушились до конца. 그것이 단지 경제적인 것뿐만 아니라 생각으로부터 뭐든지 절망에 한번 빠져봐야 돼요. И не только по экономике финанс, нужно и в мыслях разрушиться. 그래서 내 힘으로 안 되는구나가 인정될 때 그때 하나님을 향하게 돼 있습니다. И когда человек осознает то, что своими силами он ничего не сделает, тогда он начинает взирать на Бога. 그래서 바울이 얘기하면 나의 연약함이 나에게는 은혜다. Тогда Павел говорит то, что моя немощность и есть благодать. 그죠? 나의 아픔이 나의 부족함이 하나님을 찾는 은혜의 도구가 된다라고 고백했던 겁니다. И он исповедовался то, что мой инструмент в том, что я был слаб и взирал на Бога. 그래서 우리가 하나님을 바라보는 이 비밀, 근본 문제를 보는 눈이 아주 중요합니다. И поэтому очень важно, чтобы у нас были основные глаза. 렘넌트 7명을 보면 진짜 삶에서 완전 바닥을 쳤다가 복음을 안 사람이 있고 바닥을 안 쳤는데도 복음을 안 사람이 И 있어요. среди 7 библейских ремнантов есть же ремнанты, которые разрушились до конца и встали, есть ремнанты, которые у них было все хорошо. 그것은 반드시 바닥을 쳐야 된다는 게 아니라 그걸 깨달아야 되는 겁니다. Не говорится, что нужно абсолютно разрушить, нужно понять. 그것이 아주 중요한 은혜의 시작입니다. И это важное начало благодати. 그때 우리가 붙잡는 게 창세기 3장 15절입니다. И тогда мы уже ухватываемся за местописание Бытие 3:15. 정말 이 근본 문제가 이해 안 된 사람에게는요, 여자의 후손이 와서 뱀의 머리를 짚은 이 말은 아주 아무런 의미가 없습니다. И человек, который не понимает об основной проблеме, даже если вы ему говорите о Бытие 3:15, он не понимает. 이 말은 그냥 공허한 말이고 아무런 의미가 없는 말로 들립니다. И это местописание для этого человека будет бессмысленно. 그러나 영적 문제와 근본 문제를 이해한 사람은 그 말이 자신의 가슴에 충격으로 다가옵니다. Но человек, который понимает о духовной проблеме, о основной проблеме, когда услышит это местописание, он начинает 인간이 укатываться. 절대로 해결할 수 없는 문제에 답이 있다고 하는 것은 어마어마한 겁니다. И самое большое то, что есть ответ, чтобы разрешить проблему 왜 человека. 사람들이 암을 무서워하는지 아십니까? Знаете ли, почему люди боятся рака? 그거를 완벽하게 치료하는 약이 없기 때문에 무서운 거예요. Потому что нету лекарства, чтобы смогло полностью излечить. 만약에 암을 어떤 암이든지 완벽하게 치료한 약이 있다, 그럼 암은 아무 걱정 안 할 겁니다. Если бы рак можно было излечить любыми лекарствами, то никто бы не переживал бы. 답이 없기 때문에 무서운 거예요. Так как нету ответа, поэтому люди боятся. 아무것도 아닌 것도 아무것도 아닌 이유는 답이 없으면 무서운 겁니다. И страшно, когда нету причины и ответа. 옛날에는요, 정말 우리가 생각할 땐 지금은 아무 문제 아닌 질병이 옛날에는 치명적이었습니다. И давным-давно, сейчас для нас это уже не проблема, но были такие болезни. 옛날에는 마마, 수도 이거 걸려 죽은 사람 얼마나 И 많았습니까? очень было много людей, которые умирали из-за эпидемии. 그 유아 사례가 유아 사망률이 높았던 것은요, 답이 없었기 때문에 아이들이 조금만 아프면 죽어버리는 거예요. И когда даже младенцы рождались, их убивали. 조선 시대 보면요, 왕자들도요, 막 10명씩, 11명씩 낳는데 2명, 3명밖에 안 살고 나머지 다 죽었습니다. И во время даже династии Чосон убивали из 10 принцев, оставляли только троих. 그렇게 대단한 왕들이, 그렇게 많은 최고의 의사들이 옆에 붙었는데 다 죽었다니까요. 답이 없으니까. И были очень сильные врачи, но не было ответа, и все они 근데 умерли. 오늘날은요, 웬만하면 다 삽니다. Но на этот день все живут. 유아 사망률이 그렇게 높지 않습니다. И даже младенцы не умирают. 진짜 의사가 실수한 경우가 아니면 거의 다 살합니다. В основном младенцы выживают, если врач не допускает ошибки. 이런 모든 질병들의 답이 나온 거거든요. И вышли ответы на эти болезни. 왜 여자의 후손이 우리에게 충격이냐? 인생 모든 문제의 답이 딱 났기 때문에 그렇습니다. Почему же семя женщин для нас очень важно? Потому что это и есть ответ нашей жизни.
이걸 모르고 그냥 교회를 다닌다. 아무 소용이 없는 겁니다. И не зная это, просто ходите в церковь, нету никакого толка. 이 비밀 모르고 아무리 성실하게 착하게 열심히 살아도 아무 의미 없습니다. И не зная эту тайну, если человек будет жить добрыми делами, нету никакой пользы. 이 비밀 мо르고 열심히 신앙생활하는 것을 종교라고 하고 우상숭배라고 하는 겁니다. И человек, который не знает эту тайну, мы говорим то, что он религиозный и идолопоклонством 그래서 занимается. 우리가요, 교회 생활을 열심히 하느냐 하는 게 중요하지 않습니다. И не важно то, что ведем ли мы верующую жизнь очень усердно. 저 사람 믿음 좋아 보여. 그것도 의미 없습니다. У этого человека хорошая вера, даже здесь нет никакого 답을 смысла. 정확히 아느냐가 중요합니다. Очень важно, знает ли человек точный ответ. 답을 아는 사람은 별짓 다 해도 결국은 답을 납니다. Человек, который знает точный ответ, даже если он делает, что попало, но все равно он знает ответ. 이걸 성경은 우리에게 명확하게 말해주고 있는 거거든요. Библия нам это говорит четко. 성경에만 이 같은 영적 비밀을 기록하고 있다는 겁니다. И только в Библии говорится о таком духовном тайне. 그래서 성경은 여자의 후손이라는 이 비밀을 아는 사람과 이걸 모르는 사람의 인생을 그리고 있습니다. И Библия здесь говорит о жизни человека, который знает эту тайну и который не знает. 성경에 나오는 믿음의 사람들은 이 비밀을 알았다는 겁니다. И в Библии, которая говорится, люди веры, те люди, которые 그런데 знали. 성경상에 수많은 강대국과 수많은 왕들이 나오니 이걸 모르는 사람들은 아무런 의미 없이 결국 인생을 끝내고 말았다는 겁니다. Говорится то, что в Библии очень многие царства, цари и императоры, которые не знали это, они в конце концов закончили жизнь. 오늘 우리가 세상 사람들이 볼 때 괜찮으냐 아니냐 성공했냐 아니냐 이건 중요하지 않습니다. И на этот день не важно для нас, добился ли человек успеха или нет. 초대교회 성도들은 주변 사람들의 평가에 관심 없었습니다. И верующие ранние церкви, они не взирали, что скажут люди. 가장 중요한 답을 가지고 있었기 때문에 그 평가들은 중요하지 않습니다. И так как они имели очень важный имет, поэтому ответ для них не было важно, что люди скажут. 오늘 이 답을 가진 우리 예수함께 성도님 여러분 정말 당당하고 자신 있고 승리하는 여러분 인생이 될 수 있음을 확신하길 바랍니다. Я желаю, чтобы наши верующие церкви Иисуса сегодня с собой смогли получить уверенность в этом. 구약 성경 39권은 오로지 오실 그리스도, 오실 우리에게 올 답을 설명하고 있는 겁니다. И 39 глав в Ветхом Завете говорится о Мессии, который придет. 신약 27권은 그분이 드디어 우리에게 답으로 왔다라는 А 겁니다. 27 глав Нового Завета говорится то, что пришел тот, который был обещан. 인생 모든 재앙의 완벽한 해결의 키가 우리에게 주어졌다는 거예요. Говорится то, что нам был дан ключ ответа нашей жизни. 그가 바로 예수 그리스도입니다. И это Иисус Христос. 성경은 오직 예수 그리스도를 증거하는 데 집중하고 있어요. Библия концентрируется только на том, чтобы было провозглашено об имени Иисуса Христа. 예수가 그리스도라는 증거를 두 가지 대표적으로 얘기하고 있습니다. Есть два очень главных аспекта, то, что Иисус есть Христос. 하나는 대속의 죽음이요, 또 하나는 부활입니다. Первое – это искупление, во-вторых, это воскресение. 이것이 우리 인간에게는, 우리 인류에게는 최고의 축복이라는 겁니다. И это наилучшее благословение для человечества. 아까도 시편에서 49절에서 우리 읽어봤지만 아무리 많은 부유한 재물을 가졌다 하더라도 이것으로 인간이 영적 문제는 해결할 수 없다라는 И 거예요. ранее мы уже псалом читали, что насколько бы человек не имел большое имущество, он не может разрешить основную проблему. 왜냐하면 생명을 얻는데 들어야 할 대가가 너무 엄청나기 때문에 표현이 나와요. 엄청난 대가를 지불할 수 없기 때문에 해결할 수 없다 이렇게 나와요. Почему нельзя разрешить людскими силами? Потому что у человека нет той силы, которая может искупить. 그러니까 이 땅에 있는 가장 부유한 재벌들의 모든 재산을 다 턴다 하더라도 인간의 죽어가는 영혼을 살릴 수 없다는 겁니다. Даже если у всех богатых людей собрать все имущество, это все равно не спасет жизни человечества. 그 답이 그리스도라는 증거가 대속의 죽음입니다. И этот ответ Христос – это искупление. 대속의 죽음이라고 하는 것은요, 인간이 겪어야 할 그 저주를 끝낸 사건이라는 거거든요. Искупление – это то событие, когда Господь совершил все дела. 이사야 53장은 오로지 이 대속의 사건이 뭔지만을 자세하게 설명하고 있습니다. И от Исаия 53 главе говорится о искуплении. 제가 이사야 53장을 다 읽어드릴 수가 없어요. 너무 길기 때문에요. Я не могу вам прочитать всю главу, 그러나 그 중에 아주 짧은 내용을 하나 알려드리겠습니다. но я прочитаю очень кратко. 53장 6절에 이런 말씀이 있습니다. И в 6 стихе есть такое слово. 우리는 다 양 같아서 그릇 행하여 각기 제 길로 갔거늘 여호와께서는 우리의 모든 죄악을 그에게 담당시키셨도다. 이렇게 나옵니다.
Говорится, тоже все мы блуждали, как овцы, совратились каждый на свою дорогу, но Господь возложил на него грехи всех нас. 이게요, 깨달아지면 깨달을수록 이게 엄청난 겁니다. И человек каждый раз, когда понимает это для него большое. 세상의 모든 재물을 다 갖다 바쳐도 해결할 수 없는 것을 그리스도가 십자가에서 단번에 영원히 해결했다는 이 대속의 은혜는 엄청난 거예요. И очень большое значение искупления то, что Господь разрешил грехи людей. 어떤 재벌이 자신의 재산 때문에 사단의 올무에서 빠져나올 수 있으며 지옥 가야 할 인생이 천국으로 갈 수 있는 대가를 지불할 수 있다고 생각하십니까? Или вы думаете, то, что богатый человек, имея свое богатство, может пойти в рай? 그거를 해보려고 수많은 사람은요 희생과 헌신을 어마어마하게 합니다. И ради этого, чтобы разрешить эти проблемы, человек начинает усердно что-то делать. 그러나 구원은 인간의 행위로서는 절대 얻을 수 없다고 에베소서에서 분명히 말합니다. Но от Ефесянам четко говорится, что поступками людей невозможно получить спасение. 그리스도께서 십자가에서 죽으심으로 모든 저주를 단번에 영원히 해결했다는 것이 성경의 일관된 주장입니다. И Библия, основная тема, то, что Христос был распят на кресте и разрешил всю основную проблему человечества. 왜 예수가 그리스도인가? 그분이 십자가에서 대속의 제물이 되어 우리의 모든 저주를 단번에 끝났기 때문입니다. Почему Иисус является Христом? Потому что на кресте Он за один момент разрешил все грехи и воскрес. 왜 예수는 그리스도인가? 그분은 죽었다가 완벽하게 부활하셔서 사망의 세력을 해결했기 때문이라고 성경은 말하고 있습니다. Библия говорит, почему Иисус Христос? Потому что Он был распят на кресте и воскрес. 호세아서 6장 2절에는 그리스도의 부활을 명확하게 설명하고 있습니다. И также Осия 6.2 говорится о воскрешении Христа. 그래서 고린도전서에서 말하기를 성경대로 죽으셨고 성경대로 예수님은 부활했다고 말씀하고 있습니다. И также 1 Коринфянам говорится то, что Господь пришел по сказаниям Библии, также умер и воскрес. 그래서 예수님의 부활은요, 우리에게는 영원한 답이 되는 그 그리스도를 확증하는 사건인 줄로 믿습니다. И я верю в то, что воскрешение Христа – это то событие, когда мы начинаем иметь уверенность. 그리고 주님의 부활은 모든 성도들에게 첫 부활의 열매로 우리에게 보여주신 사건입니다. И поэтому событие, после того, как Иисус воскрес, Он явил своим ученикам, это первые плоды. 그래서 요한복음에 이런 말씀이 있잖아요. И от Иоанна говорится так. 우리가 그리스도를 믿으면요, 절대로 죽지 않는다는 겁니다. Если мы будем верить в Христа, то мы не умрем. 이건 단순히 육신이 죽지 않는단 말이야. 영원한 삶이 보장된다는 얘기를 하고 Здесь не 있는 거예요. говорится о плоти, здесь говорится то, что будет гарантирована на вечная жизнь. 요한복음 11장 25절 26절에 이렇게 말씀하고 있습니다. От Иоанна 11 глава, с 25 по 26 стих. 예수께서 이르시되 나는 부활이요 생명이니 나를 믿는 자는 죽어도 살겠고 무릇 살아서 나를 믿는 자는 영원히 죽지 아니하리니 이것을 네가 믿느냐 이렇게 말씀하고 있습니다. Говорится то, что я есть воскресение и жизнь, верующий в меня, если умрет, оживет. 우리가 그리스도를 믿을 때 이 부활의 축복이 우리에게 임한다고 성경은 분명히 증거하고 있습니다. И Библия нам доказывает то, что если мы будем верить в это слово, то мы начинаем иметь уверенность. 이것은 성경이 구약과 신약을 통해서 일관되게 말하고 있는 내용이에요. И это местописание, это слово нам говорится, начиная с Ветхого Завета до Нового Завета. 히브리서에는 사단은 사망이라는 세력을 가지고 우리를 공격한다 이렇게 말하고 있어요. И даже от евреям говорится. 히브리서 2장 14절 15절에 보면 죽음의 세력을 잡은 자 마귀가 죽기를 무서워하는 평생을 그것으로 우리를 종처럼 잡고 있다 이렇게 얘기하고 있어요. И дьявол, который захватит этот мир, начинает хвататься за людей. 이 사망의 세력을 주님이 부활로 완전히 끝냈다는 겁니다. И именно эту сеть Господь совершил, умер и воскрес. 그런데 이런 어마어마한 비밀을 그 성경을 많이 아는 유대인들이 몰랐어요. Но иудеи, которые очень хорошо знали Библию, не знали об этом. 유대인들 중에 특별히 사두개인들이 이 부분에 대해서 완전히 대놓고 거부했어요. И саддукеи именно те люди из всех иудеев, которые отвергали это. 사두개인이란 말은 대제사장 사독 계열의 사람들이란 뜻으로 이 사람들은 성전에서 사람들에게 영적인 걸 지도하는 대표적인 사람이었어요. Саддукеи те основные представительные люди, которые вели роль основных больших первосвященников. 근데 너무 아이러니한 거예요. 사도계파라는 얘기는 이스라엘 사람들의 영적인 지도자를 대표하는 사람들이었어요. Но ирония в том, что саддукеи те люди, которые были руководителями Израиля. 그 사도행전 23장 8절에 보세요. И попробуйте посмотреть Деяния. 사도계인들은 부활도 믿지 않고 천사도 믿지 않고 아무것도 안 믿었던 사람들이라 그랬나. Саддукеи те люди, которые не верили в воскрешение и также
아니 верили. 영적인 건 아무것도 안 믿었는데 이들이 영적인 일을 하는 대제사장 역할을 다 했다니까요. Они не верили в духовное, но они вели роль духовного 자, человека. 이렇게 보면 우리가 유대인들의 신앙이 뭔지를 알 수 있는 거죠. И если посмотреть, мы можем познать веру иудеев. 말은 하나님을 찾았지만 사실은 그들의 모든 관심은 육신적인 데 있었다는 거예요. Они вроде бы на словах искали Бога, но их интерес был на плоском. 굉장히 육신적인 사람들입니다. Это были очень плоские люди. 그들이 굉장히 영적인 것 같지만 그렇지 않습니다. Но они были вроде бы такие духовные, но это не было так. 사실 그들의 관심은 오로지 사실 국가에 대한 것도 별로 강하지 않아요. По правде, они даже не нуждались в том, в чем-то хорошем в стране. 자신의 출세와 자신의 성공이 거의 더 중요해 여겼던 사람들이. И те люди, которые думали, что важно, чтобы они сами добились. 유대인들이 유대인 공동체를 잘 형성하는 것은요, 그것이 자신에게 도움이 되기 때문에 그렇게 하는 겁니다. То, что они сформировали организацию иудеев, это потому, что для них же это помогало. 그들이 그렇게 열심히 절기를 지키고 했던 것은요, 그 영적인 의미를 알고 한 게 아니라 그것이 자기들의 공동체를 결속시키는 이데올로기 때문에 그걸 더 강하게 했던 겁니다. То, что они почитали все эти 3 праздника, не потому, что у них была вера хорошая, а потому, что они для своего. 그러니까 신앙적인 얘기는 다 했지만 신앙적이지 않았던 겁니다. Они говорили много о вере, но они не были верующими. 영적인 것 같았으나 영적이지 않았다는 거예요. Вроде бы были духовными, но не были ими. 이게 그때 당시 사람들의 상태였습니다. И это было состоянием тех людей. 그런데 이거는 우리가 자칫 잘못하면 이런 유대교의 신앙관을 갖기 쉽습니다. И нам тоже очень легко впасть в такую же религию, как 우리는 우리 иудеи. 자신에게 속는 거예요. Мы сами самим обманываемся. 내가 영적인 단어를 쓰고 영적인 어떤 행사를 하기 때문에 내가 영적일 거라는 생각을 하는 착각을 하기가 쉬워요. И нам очень легко быть в заблуждении, то, что если что-то усердно верить, делать, то получится. 유대인들은 그렇게 생각한 겁니다. 열심히 절기를 지키고 열심히 그 율법을 지키니까 성경을 읽으니까 되게 영적일 거라고 자기가 스스로 생각한 거예요. Иудеи, они сами по себе думали, если почитать все эти главных 3 праздника, они будут еще духовнее. 그래서 예수님이 그들을 가리켜서 이렇게 했다. 너희들은 저 죽어있는 무덤 같은 사람들이다 이렇게 얘기했어요. Но Иисус, смотря на этих людей, сказал: вы как те мертвецы, которые лежат в гробу. 뭐 우리나라는 사람이 죽으면 본붕이라고 해서 무덤을 이렇게 예쁘게 하고 거기다 잔디를 심잖아요. 그래서 저 사람이 뭐 잘 사는 사람이다, 못 사는 그런 거 가지고 옛날에 판단을 했단 말이에요. И в нашей стране, когда умирали люди, давным-давно мы думали, как живет человек, богат или нет, смотря на гроб. 유대인들도요, 이 사람이 이렇게 죽으면 하얀 횟가루로 그러니까 거기를 치장했습니다. 이렇게 아주 예쁘게 그런 것이 그들의 유행이었고 인기였어요. И даже иудеи, когда умирали, они ставили на белом камне, очень хорошо украшали. 제가 바리새인들한테 얘기한 거예요. 너희들은 무덤 같은 사람들이다. И Иисус поэтому, смотря на фарисеев, говорит: вы люди как в могиле. 겉으로는 영적인 얘기는 죄다 했지만 안에는 아무것도 영적인 게 없고 다 죽어있는 육신적이고 사단에게 잡혀있는 존재들이구나 이렇게 얘기한 거예요. 예수님. 그러니까 그들이 예수님을 더 싫어했어요. Они ненавидели Иисуса больше всех, потому что Иисус говорил им то, что это те люди, которые как в могиле, и вроде бы духовные, но не духовные. 오늘 본문에 보니까 예수님이 부활했는데 유대 지도자들은 어떻게 했습니까? И сегодня в кафедральном местописании Иисус воскрес. И что тогда сказали люди? 11장부터 쭉 15절까지 읽어보면요. 예수님의 부활을 막으려고 아주 별짓을 다 합니다. И если посмотреть с 1 по 11 стих, они сделали все, чтобы остановить воскрешение. 부활한 주님이 나타났다 그러면요. 영적인 사람 같으면 가서 궁금해서 찾아보고 물어보고 그게 어떻게 가느냐고 질문해야 되는데 이들은 막으려고만 하는 거예요. Если бы человек знал бы духовный мир, то он бы интересовался, как же Господь воскрес, но они, наоборот, хотели остановить. 그랬을까요? Почему так? 애당초 부활을 인정하지 않았기 때문에. Потому что с самого начала они не признавали воскресение. 그래서 부활이 일어났다 하더라도 자기들은 안 믿어야 된다는 생각을 했어요. Даже если они знали, что Господь воскресен, но они старались не верить в это. 그러니까 이게 영적으로 이게 한번 무너지면요. 자기가 지금 어떻게 무너졌는지 모르면서 이상하게 비복음적으로 계속 가는 겁니다. И поэтому человек, если один раз сам упадет, сам даже не осознавая, идет по неправильному Евангелию. 왜 그렇게 됐을까요? Почему же так вышло? 이유는 간단합니다. Причина легкая. 그들은 자신의 민족에게 유대인에게 다가왔던 수많은 문제와 재앙이 근본 문제에서 왔다는 생각을 한 번도 한 적이 없어요. И они даже не один раз не подумают, даже все бедствия, которые пришли к их предкам. 왜 유대인들이 그렇게 열심히 가리키고 배우고 했느냐?
인간의 노력과 방법으로 막을 수 있을 거라는 생각을 계속했기 때문에 그렇습니다. Почему иудеи так усердно старались учиться и учили других? Потому что думали, что они могут остановить эти бедствия. 유대인들에게 탈무드가요, 굉장한 그들에게는 어마어마한 문화유산이고 전통입니다. Для иудеев Талмуд является традицией. 그거는 오래전부터 자기의 조상 때부터 오는 삶의 어떤 지혜를 모은 책들이에요. И это все книги, в которых находятся все мудрости, которые, начиная с предков. 그 내용이 전부 다 처세술에 관한 겁니다. И все содержание говорится об одном. 영적인 이야기는 있지만 그게 진짜 복음을 믿음으로 된다가 아니에요. 그냥 자신들의 처세술에 사용하는 수단일 뿐입니다. Вроде бы там написано духовным, но это не такое духовное есть Евангелие, которое сами написали. 왜 그렇게 됐죠? Почему же так вышло? 근본 문제를 인정하지 않기 때문에. Потому что они не признавали основную проблему. 근본 문제를 인정하지 않으면 끊임없이 인간의 노력의 모든 걸 다 포커스를 맞추게 돼 있어요. И если человек не будет признавать основную проблему, он будет всегда смотреть на фокусы людей. 오늘날에도 영적인 근본 안 믿는 사람은요, 인간의 노력, 열심의 모든 걸 다 맞춰놔 있어요. И на этот день люди, которые не верят в духовные, они начинают своими силами стараться что-то делать. 예수님이 그들을 향해 이렇게 얘기했습니다. Иисус, смотря на них, сказал так. 바람이 불고 태풍이 불고 홍수가 나면 다 무너질 것이다. Да, когда будет наводнение, землетрясение, и все разрушится. 아무것도 흔적이 남지 않고 흩어질 것이다. И ничего не останется, все рассеется. 왜냐하면 그 인간의 노력을 하는 것은 다 모래 위에 쌓은 탑과 같은 것이기 때문에 그렇다는 거예요. Почему? Потому что человек вроде бы все это духовное собрал как песок. 모래 위에도 열심히 하면 뭔가 하는 것처럼 보이죠. 그러나 반드시 무너질 것이라는 거예요. Если все будет построено на песке, все это обязательно когда-то разрушится. 그래서 우리가 예수 그리스도를 믿어야 할 이유를 분명히 발견해야 됩니다. Поэтому нам необходимо четко выявить, почему мы должны верить в Иисуса Христа. 예수 그리스도가 아니면 인간의 근본 문제는 해결될 수 없기 때문입니다. Потому что если не Иисус Христос, нельзя разрешить основную проблему человечества. 왜 예수만 근본 문제의 유일한 해결자라고 우리는 얘기할까요? Почему же мы говорим то, что только Иисус Христос есть разрешитель всех проблем? 성경에서 그 예수는 하나님과 동등한 분이라고 하는 것을 명확하게 말하고 있어요. Библия здесь нам четко также говорит то, что Иисус наравне с Богом. 골로새서 1장 15절로 17절은 이렇게 말하고 있습니다. От Колоссянам 1:15-17. 그는 보이지 아니하는 하나님이요 하나님의 형상이시요 모든 피조물보다 먼저 나신 이시니 만물이 그에게 창조되고 하늘과 땅이 보이는 것들과 보이지 않는 것들로 혹은 왕권자들이 주권자들이나 통치자들과 권세자들이 만물이 다 그로 말미암아 나왔다 이렇게 말하고 있습니다. Говорится, который есть образ Бога невидимым, рожденный прежде всякой твари. 이건 뭐냐면 예수 그리스도는 처음부터 하나님과 동등한 창조주였고 만물을 다스리는 분이었다라는 거예요. Это говорится о том, что Иисус был с самого начала Творцом и был на одном уровне с Богом. 그분이 사람의 몸을 입고 이 땅에 왔다는 겁니다. И этот человек пришел в образе человека. 그래서 빌립보서 2장 6절로 8절에서는요. 그는 근본 하나님의 본체이시며 하나님과 동등한 분이었는데 인간의 몸으로 왔다 이렇게 말하고 И 있어요. от Филиппийцам 2:6-8 говорится то, что он был наравне с Богом, и это есть образ Божий, и пришел во плоти человека. 오셔서 그는 자신이 그리스도임을 우리에게 죽으심과 부활로 명확하게 보여주신 겁니다. И он пришел и показал нам то, что он является Христом, умер на кресте и воскрес. 그러면서 예수님은 이렇게 얘기합니다. И Иисус говорит так. 나를 본받으라 이렇게 말하지 않아요. Он не говорит, что будьте похожими на меня. 나처럼 살아라 그렇게 말하지 않아요. Иисус не говорит, живите как я. 인간 중에 그 누구도 예수님처럼 살 수 없고 예수님을 본받을 수 없습니다. И из всех людей, которые живут в этом, никто не может быть подобен к 많은 Иисусу. 교회들이 이렇게 사람들을 선동해요. 그렇게 할 수 없습니다, 인간은. Многие люди в церквях учат так, но это не так. 예수님은 간단하게 얘기해요. Иисус сказал очень кратко. 나를 믿으라. Верьте в меня. 나를 믿을 때 사망에서 생명으로 옮기느라. Когда веришь в меня, то со смерти переходишь в жизнь. 요한복음 3장 15절에서 뭐라고 얘기합니까? Что говорится от Иоанна 3:15? 믿는 자마다 영생을 얻게 하려 하심이니라. Каждый, кто верит, получает вечную жизнь. 예수님처럼 살아야 영생을 얻는 게 아닙니다. 믿으면 영생을 얻는다. Если мы будем жить как Иисус, получим жизнь вечную, это не так, нужно верить. 여러분 우리가 근본 문제를 깊이 이해해 보면요, 왜 믿음이라는 방법이 최고인가를 알 수 있어요. И если мы будем глубже осознавать основную проблему, то мы начинаем понимать, почему же вера. 사단을 이기는 방법이 우리가 노력으로 될 수 없다는 걸 알 수 있어야 돼요. И мы должны начать понимать и знать то, что силами нашими невозможно победить сатану. 그래서 요한복음 3장 18절 이렇게 얘기합니다. И поэтому от Иоанна 3:18 говорится, 그를 믿는 자는 심판을 받지 아니할 것이다. тот, который верует в Него, не получает суда. 요한복음 5장 24절은 그를 믿는 자는 사망에서 생명으로 옮겼느니라. И также от Иоанна 5:24 говорится, тот, который верит в Него, из смерти переходит в жизнь.
예수님은 우리에게 믿음을 말씀하고 있어요. Иисус нам говорит о вере. 그래서 은혜입니다. И это и есть благодать. 우리가 예수님처럼 살려면 진짜 어려워요. Если мы хотим жить как Иисус, нам тяжело будет. 그 불가능한 거죠. Это невозможно. 그러나 믿는 것은 가능한 겁니다. Но верить это 예수님이 возможно. 나의 구원자라고 믿으면 되니까요. Можно верить в то, что Иисус является моим спасителем. 초대교회 성도들은 이 믿음을 가지고 세상을 바꾼 사람들이에요. Верующие ранние церкви, те, которые верили в это, изменили этот мир. 초대교회 성도들이 가졌던 부활신앙이라는 얘기는 다른 말로 말하면 예수만 그리스도라는 것을 확신했다 이 말이에요. И вера, исповедь, которые имели верующие ранние церкви, они были уверены в том, что Иисус есть Христос. 그래서 오늘 우리가 그 그리스도를 붙잡고 세상을 살리고 우리의 현장을 살리는 여러분 되기를 주의 이름으로 И 축원합니다. сегодня я желаю, чтобы мы ухватили за это слово и были героями, которые оживотворят этот мир. 그래서 마태복음 28장 18절로 20절은 이렇게 말씀하고 있습니다. И поэтому от Матфея 28, 18, 20 говорится так. 부활하신 주님이 제자들에게 준 부활 메시지거든요. И это послание воскресения, когда Господь дал своим ученикам. 이 메시지는 주님이 부활한 걸 전제로 하는 메시지입니다. И это послание было дано после воскресения. 하늘과 땅의 모든 권세를 가진 내가 너와 영원히 함께할 것이다. Говорит то, что я, который имею власть на небе и на земле, пребуду с вами 여러분 вечно. 부활하신 분이기 때문에 시공간을 초월하여 우리와 함께할 수 있는 겁니다. И так как это Господь, который воскрес, Он может превосходить пространство времени и пребывать вместе с 그분이 нами. 부활하지 않고 육신을 가지고 있다고 그러면 시공간을 초월해서 함께할 수 있는 사람은 제한적이에요. А что если это был бы просто человек во плоти, он не смог бы быть вместе с нами? 공간적으로 말하면 예루살렘의 갈릴리 주변에 있는 사람만 만날 수밖에 없겠죠. И, наверное, тогда могли встретиться только люди, которые жили в Галилее. 시간적으로 말하면 지금부터 2021년 전의 사람들만 만날 수 있는 겁니다. А если посмотреть, просчитать по времени, то, наверное, встречались только те люди, которые жили 2000 лет назад. 그러나 주님이 부활하셨기 때문에 그 공간과 시간에 제약을 받지 않으셔요. Но так как Господь воскрес, поэтому это не имеет разницы и грани 어느 во 곳에 времени. 있든지 어느 세대의 사람이든지 믿는 자들은 주님이 성령으로 함께한다고 약속하고 있습니다. Какое бы время ни было, где бы мы ни были, какая бы страна ни была бы, Господь пребывает вместе с нами. 그리고 우리에게 가서 모든 족속에게 제자로 삼으라는 거예요. И поэтому нам говорится, идите и научите все народы. 모든 족속에게요. 이 복음을 전하면 믿는 자가 나온다는 거예요. И если мы будем идти по всем народам и говорить об Евангелии, то будут люди, которые будут верить. 제가 매일 토요일마다 우크라이나 분들하고 이렇게 포럼 하잖아요. И каждую субботу мы с семинаристами Украины проводим форум. 어제는 좀 늦게 시작했어요. Вчера начали немножко поздно. 보통 7시에 시작하는데 7시 15분 정도까지 있는데도 한 분밖에 안 들어오더라고요. И мы начинали вроде бы в 7 вечера, но вчера в 7:15 그래서 начали. 무슨 일 있나 이렇게 생각했어요. И был только один человек, я думаю, что же произошло? 저는 그냥 요즘 러시아가 또 우크라이나하고 전쟁하려고 한다고 해서 혹시 전쟁이 났나 그래가지고 또 제가 이제 걱정도 되더라고요. И внутри я переживала, может быть, война началась. 근데 이제 한 15분 20분쯤 되니까 들어왔어요. Но когда уже 15-20 минут все начали заходить, 그러면서 뭐라고 얘기하냐면 지금 막 캠프하고 왔다는 거예요. и они говорят, вот мы только с кемпа приехали. 근데 오늘 캠프하기 참 안 좋은 날이래요. Но говорят, ну сегодня погода такая нехорошая. 그들이 하는 얘기가 밖에 바람이 불고 막 눈이 내리고 비가 내리고 지금 난리도 아니라는 거예요. 근데 오늘 오전부터 내내 지금 캠프하고 좀 왔다는 거예요. Но говорят, с утра был дождь, ветер и даже снег смешанный, но они с утра были на кемпе проповедования. 지난주에도 캠프하고 와서 보고했거든요. И даже на прошлой неделе они выходили на кемп и потом мне давали отчет. 어제는 시간이 별로 없기 때문에 제가 그 보고를 안 받고 그냥 바로 메시지 했지만 지난주는 한번 그 캠프 현장 얘기를 해보라 했더니요. 정말 이야 현장에 가지고 막 200몇 명씩 영접하고 막 그런 일들이 하는 거예요. И на прошлой неделе они давали мне отчет, они на местах действий в день, за день по 200 человек принимали молитву покаяния. 모든 족속에게서 제자를 삼아라. И идите всем народам. 여러분 어느 현장이든 다 복음 전하면 제자가 나오는 겁니다. И если на местах действия говорит о благовестии, то там будут выходить ученики. 그럼 이분들은 어떻게 복음 전할까요? И как они 우리하고 проповедуют? 똑같습니다. 오직 그리스도입니다. Они тоже как мы, только Иисус есть Христос. 어제도 9가지 세팅했더니 다들 알아들어요. 요즘은 그 메시지가 전 세계가 다 소통되니까요. Вчера тоже говорила о 9 аспектах, они тоже понимают, потому что сейчас весь мир находится в одном 어떻게 течении. 그곳에서 그리스도가 증거되면 또 거기서 영접합니까? И как же на этом месте они принимают Иисуса Христа? 인종, 국가, 언어 아무 상관없습니다. Нету разницы, какой бы язык ни был, какая бы страна ни была. 시공간을 초월하시는 하나님이 영이 역사하기 때문에 복음이 들어가면 제자가 나오게 돼 있어요. Так как Дух Божий действует через пространство времени, поэтому если войдет Евангелие, то выходят 그러면 그 ученики. 현장에 뭐가 일어나죠? И что же происходит на этих местах действия? 하나님의 나라가 만들어지게 돼 있습니다.
Там уже, получается, совершается Божье 아니 Царство. 복음 전했는데 거기에 흑암의 나라가 생기면 누가 전합니까? 하나님 나라가 임하기 때문에 전하는 거예요. И они проповедуют, потому что снисходит Божье Царство на этом месте. 그 사람들이 지금 예수 믿고서 무슨 당장 무슨 도시 나와가지고 무슨 성공하고 출세하고 돈 버는 그거 아닙니다. 그들이 복음을 통해 그 현장 하나님 나라가 임하기 때문에 원하는 거예요. И эти люди туда ходят проповедовать не потому, что сейчас они все уже добились успеха, а потому что они ждут. 자, 오늘 우리는 세 가지를 마지막으로 확신할 수 있기를 И 바랍니다. последний раз я желаю, чтобы мы сегодня были уверены в 3 вещах. 첫째는 믿는 자 안에 주님의 성령으로 영원히 함께한다는 겁니다. Первое, то, что человек, который верит в Иисуса, он пребывает вместе с Ним. 지금 우리가 예수 그리스도를 믿을 때 성령께서 나와 함께 영원히 함께한다는 것을 여러분 믿으시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы сейчас верили, то, что вы, которые верите в Божье Слово, Господь Духом Святым сейчас в вас. 두 번째는 그래서 주님이 나를 어떻게 하겠다고 하는 거예요? 세계 살리는 증인으로 쓰시겠다는 И 겁니다. во-вторых, что Господь мне говорит, сделал свидетелями, которые оживотворят весь этот мир. 그래서 사도행전 1장 8절에 말하잖아요. 성령이 너에게 임하시면 권능을 받고 예루살렘, 유다, 사마리아 땅 끝까지 이르러 나의 복음의 증인이 되게 하리라. Поэтому от Деяния 1.8, когда примете силу Духа Святого и будете мне свидетелями до края земли. 우리와 함께 하시면서 하나님 주님이 세계를 살리는 일을 하게 하시겠다는 거예요. Господь, пребывая вместе с нами, будет с нами вести евангелизацию 여러분 мира. 그런 특권을 가진 사람임을 잊지 않으시길 Я 바랍니다. желаю, чтобы вы не забывали, что вы имеете такую особенность. 자꾸 사람의 말을 들으면요, 굉장히 나는 초라해져요. Если часто слушать людские слова, мы начинаем падать. 눈에 보이는 그 알량한 몇 가지 사건 때문에 상처받기도 하고 굉장한 줄 알. 응답이 온다고 응답이 아니고요. 문제가 있다고 그것이 문제가 아닙니다. 그건 다 지나가는 거예요. Если есть ответ, не значит, что мы уже получили ответ. Если есть проблема, это не значит, что это проблема. 너무 눈앞에 보이는 협소한 작은 것 가지고 여러분 흔들리지 않기를 바랍니다. Я желаю, чтобы вы не колебались из-за маленьких вещей, которые сейчас перед вами. 주님이 우리에 대한 디자인한 건요 어마어마한 거예요. Господь нас сделал дизайн так. 뭐 자꾸 그게 뭐 우울해지고 힘 빠지고 이럴 이유가 하나 없습니다. И нет ни одной причины, чтобы вы впадали в депрессию. 왜냐하면 그 기준을 세상에 두고 나의 수준에 두어서 그런 거예요. Вы попадаете в это состояние, потому что вы сравниваете себя с этим миром. 여러분의 수준 표준 기준을 바꾸셔야 돼요. Вы должны изменить свои критерии и уровень. 우리는 세계복음화 할 사람들이라니까요. Потому что мы люди, которые будем делать евангелизацию мира. 내가 오전에 주일학교 설교하면서 아이들이요, 어린애들이 자기들은 부족하다는 거예요. 안 된다는 거예요. 실패한다는 거예요. 이런 식으로 디자인돼 있다니까요, 지금요. И воскресное утром, в воскресном слове я детям, они говорят то, что они ничего не умеют, и я говорю, что это не так. 착각하고 있는 겁니다. Они заблуждаются. 그게 도대체 어디서 돌았는지 모르겠어요. 사단이 넣어준 거예요, 사실은. Я не знаю, откуда у них эти мысли, наверное, сатана им это дал. 사단이 네가 하나님같이 돼 해놓고 사실은 넌 바보야 이렇게 만들어 놔버린 거예요. Потому что сатана вначале сделал так, ты можешь сам стать как Бог, но он сказал, что ты являешься дураком. 하나님같이 안 되니까 그럼 난 바본가? 이렇게 아주 극단으로 가버리는 거예요. И человек думает, что я теперь не могу стать как Бог, получается, я дурак. 속지 않기를 바랍니다. Я желаю, чтобы вы не обманывались. 문제 올 수 있어요. 문제 아닙니다. Могут прийти проблемы, но это не проблема. 응답 올 수 있습니다. 그 응답 아닙니다. Могут прийти ответы, но это не весь ответ. 거기에 안주하면 그거 역시 별거 아닙니다. Если будете взирать только на это одно, то вы ничего не 더 получите. 멀리 보고 가셔야 돼요. Нужно смотреть далеко. 세계복음화의 증인으로 하나님 우리를 부르셨다는 거예요. Потому что Господь нас призвал свидетелями. 그래서 여러분의 인생에 세 가지 사역의 방향을 맞출 수 있길 바랍니다. Я желаю, чтобы вы хватили за 3 направления вашей жизни. 나는 237의 빛을 전할 사람이라는 거예요. Я человек, который буду светить светом 237 стран. 언어와 아무 상관없습니다. Какой язык, нету разницы. 말이 안 통한다고 영이 안 통합니까? 아무 상관없어요. Если у нас язык не похож, это не значит, что мы духом не похожи. 통역하는 사람도 있고 다 있습니다. 상관없어요. 237의 빛으로 하나님 우리를 부르셨다는 거예요. Господь нас призвал светом 237 стран. 모든 사람들은요 사단이 준 메시지에 다 상처받고 이거 지금 무너져 있어요. Многие люди сейчас находятся в словах сатаны, и все сейчас разрушились. 그들을 살릴 수 있는 치유 사역자로 우리를 부르셨다는 걸 여러분 믿으시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы верили в то, что вас Господь призвал служителями исцеления. 내가 상처받고 있으면 안 돼요. 그들을 살려야 돼요, 내가. Сейчас не время мне получать раны, потому что я должен спасти их. 우리의 미래를 살리라고 주님은 우리에게 서밋 사역자로 세우고 있습니다. Господь нас поставил служителями саммита. 여러분 눈에 보이는 당장 눈에 있는 것으로 만족하고 종자씨를 먹어버리면 바보예요. Если вы сейчас вкусите плода, которого вы только добились, значит это 미래를 безумие. 준비해야 되겠죠. Нужно готовиться к будущему. 이걸 하나님 우리에게 위탁했다니까요. И Господь это все нам возложил. 내 어린 양을 먹여라. Спаси моих агнцев. 그래서 바울은요 회당으로 들어간 거예요.
Поэтому Павел заходил в синагоги. 내 자녀만 자녀가 아닙니다. 언약 안에 있는 모든 렘넌트를 자녀처럼 여기고 그들을 살려야 되는 거예요. Не только мое чадо является моим чадом, все ремнанты, которые находятся внутри завета, все их нужно оживотворять. 서밋 사역에 여러분이 인생의 방향을 맞출 수 있길 바랍니다. Я желаю, чтобы вы смогли ухватиться за направление вашей жизни саммита. 하루를 살아 그 사명 감당하다 가야 돼요. Даже если вы живете одним днем, вы должны вести это служение. 이스라엘 백성이 광야길 가다가 광야에서 죽는 날이 있어도 그 언약 잡고 가다 죽어야지. 그게 좀 힘들다고 자꾸 옛날로 돌아가려고 하면 안 되는 거예요. Как израильский народ, они должны были до конца идти в ханаанскую землю, но они что-то не получалось, хотели вернуться в Египет. 모세를 보세요. Посмотрите на 모세는 Моисея. 가나안에 안 들어갔습니다. Он не вошел в ханаанскую землю. 뭐 못 들어갔다고 하지만 안 들어가기도 한 거죠. Он не вошел, но он не зашел. 그래도 모세는 행복하게 자기 사명을 다 마쳤다고 했습니다. Все равно Моисей до конца вел свое служение. 우리가 하루를 살아도 이 사명 감당하다 가자는 거예요. И даже если мы живем одним днем, давайте будем служить так. 세상의 사람이 평가가 중요하지 않습니다. Нам не важны какие-то оценки людей от этого мира. 주님이 우리를 기억하시면 되는 거예요. Можно, чтобы Господь нас помнил. 이 멋진 응답을 오늘 또 부활의 신앙을 가지고 승리하는 여러분들에게 주의 이름으로 축원합니다. Меня Господь пожалуйста, чтобы вы, люди, побеждали и хватили за это наилучший ответ веры. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님께 감사를 드립니다. Благодарим Бога. 오늘 주신 말씀을 통하여 다시 한번 복음 안의 전도자로 하나님의 사람으로 세움받은 것을 감사합니다. Благодарим то, что сегодня также мы в Благой Вести являемся благовестниками. 우리가 정확한 언약 붙잡고 237 치유 서밋의 사명을 감당할 수 있는 하나님의 이 시대 최고의 전도자의 응답을 누리게 하옵소서. И помоги нам стать теми благовестниками этой эпохи, который будет светить светом для 모든 всем странам. 흑암의 나라를 무너뜨리게 하여 주옵소서. И дай, чтобы сокрушили все силы. 모든 현장에 하나님 나라를 만들고 누리는 증인이 되게 하옵소서. Дай также стать свидетелями, которые совершат Божие Царство на местах действия. 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. Именем Иисуса Христа молюсь. Аминь. Аминь.